Kapal perompak perompak ikan. Tuh dek, lihat dek, ini teh kapal perompak. Nyuri ikan ini teh, kapal tukang nyuri ikan. Tuh karangnya deh, lihat di sini. Ini lah. Ya udah. Kapal kiri kan dia tinggali patung ajaib. Kami ditinggali tebihannya sama jamin ibu salib. Ini ditinggali kamu cakat saya. Emang iya ya, Mira karena pertama kali. Oke, iya jadi kan pertamanya. Nah, tadi kalian tinggal yang dia ada pakai jelas pisan. Nah, itu orangnya tahu kan. Tuh dek karang. Tuh di bawah tuh. Parkir lagi ya tuh. Udah nyampe. Sampai. Turun. Ntar buka dulu itunya pelampung.